Hi, my name is Balakia, and I'm a happy man. I've always been a happy man. But before, I was a happy man because of my ideal material situation. I was healthy, living on a remote Hawaiian island, surfing the best waves, no job, no obligations, free. But I wanted more, a deeper inner satisfaction, and I knew it could only come from a spiritual source. I started practicing yoga asanas, meditating, eating a vegetarian diet, studying yoga philosophies, and so on. Then one day I met my spiritual master, Siddhaswarupananda Paramahamsa, and under his expert guidance I entered the world of Bhakti Yoga. From that time, my desire for inner peace and happiness has been increasingly fulfilled, and the smile of internal happiness has continued to grow. Namaste, drodzy widzowie. Kończy nam się styczeń i mamy kolejne spotkanie z Balakią Das. Zobaczcie, jak co tydzień, już od 3 albo 4, ja już sam gubię rachubę, spotykamy się cały czas z nim co tydzień, więc jest to bardzo wspaniałe. I dzisiejszy temat to upadek moralności. I na ten temat z punktu widzenia wedyjskiego dzisiaj wypowie się Balakia Das. Ja tylko sprawdzę, czy Balakia Das jest dostępny i już rozpoczynamy. Balakia Das, are you there? Please. Welcome. I am here. Namaste, Baba Das. You are there. That's wonderful. With the obeisances comes this winter flowers. Oh, yes, the tulips. The tulips, yes. Thank you very much. Thank you. Winter flowers. Thank you very much. Thank you very much for coming. Welcome. And winter flowers to everyone who may be with us. I takie zimowe kwiaty dla wszystkich, którzy może się podłączyli do nas. I take those beautiful tulips and offer them to everybody. Ja przyjmuję te piękne tulipany i ofiarowuję je wam wszystkim. Thank you. And wow, it's so much time already passed in this new year. Już tak dużo czasu minęło w tym nowym roku. It's already end of the month. Where did that month go? Już prawie koniec miesiąca. Gdzie on minął? Like all months, very quickly. Jak wszystkie miesiące, bardzo szybko. Which points to the truth that time flies. Co wskazuje na tą prawdę, że czas leci, bardzo szybko upływa. And you cannot hold on to it. I nie jesteś w stanie do tego przywrzeć. You know, that reminds me of a joke I heard as a kid joke. Pamiętam taki żart dziecięcy. You know why the little boy climbed to the top of the Empire State Building, that's in New York, and threw a clock off? I czy wiecie, dlaczego mały chłopiec wspiął się na jakiś budynek w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku i rzucił, he took the clock and threw the clock away? Threw it off the building, top of the building. I zrzucił właśnie ze szczytu tego budynku. Czy He wanted wiecie? to see time fly. On chciał zobaczyć, jak czas leci. Yes. But it flies anyway. Ale tak czy inaczej leci. Yeah, the clock is ticking, so we have to know that and make use of the time that we have. I zegar tyka, więc powinniśmy wykorzystać ten czas, który nam pozostał, który mamy. So, thank you very much for coming. We offer our respectful obeisances to our spiritual master, Siddhaswarupananda Paramahamsa. Więc dziękuję wam za przybycie i składamy swoje wyrazy szacunku naszemu mistrzowi duchowemu, Siddhaswarupanandzie Paramahamsie.
All right, so we will begin with our Guranga breathing meditation. Rozpoczniemy z naszą medytacją Gauranga i oddechem. And for those who may not know how, this is a meditation using mantras, and the mantra is Gauranga. I dla tych, którzy być może nie wiedzą, jak to zrobić, to jest to medytacja, która używa mantry, a w tym wypadku będzie to mantra Gauranga. Mantras are transcendental sounds descending from the spiritual world into this material world. Mantry to dźwięki transcendentalne, które zstępują ze świata duchowego do świata materialnego. They're spiritual sounds, they have spiritual potency. Są to duchowe dźwięki i posiadają duchową moc. When we come in contact with this transcendental sound, we get great spiritual benefit. Gdy wchodzimy w kontakt z tymi dźwiękami, odnosimy wielką korzyść duchową. Very simple. You come in Bardzo contact proste. with transcendental sound, you get spiritually benefited. Bardzo proste. Wchodzisz w kontakt z dźwiękiem duchowym i zostajesz oczyszczony duchowo. The mantra for this meditation is Gauranga, divided into 4 syllables, Go-ra-anga. Mantra w tej medytacji to Gauranga, podzielona na 4 sylaby. Gauranga. We use a deep breathing technique. Używamy techniki głębokiego oddechu. First, we inhale through the nose slowly, gently, but very deeply. Najpierw wdychamy przez nos, bardzo powoli, delikatnie i głęboko. As we inhale silently in the mind, we chant Go-ra-anga. I w trakcie tego wdechu, w ciszy, w umyśle intonujemy Gauranga. When the body fills with air, we begin to exhale and out loud we chant. Gdy ciało wypełnia się powietrzem, następuje wydech i wtedy na głos intonujemy. Go-ra-anga. And then we repeat. I wtedy powtarzamy. Inhale, Gauranga in the mind. Exhale, Gauranga out loud. Wdech Gauranga w umyśle, wydech Gauranga na głos. Before we begin, we want to relax. Zanim rozpoczniemy, chcemy się odprężyć. To help us relax, we take in a big breath and let it out through the nose. Aby nam pomóc w tej relaksacji, weźmiemy głęboki wdech i wydech przez nos. Let all your stress, tension, fear go away with the breath. Niech cały wasz stres, napięcie i obawy odejdą z tym wydechem. While we do the meditation, we want to listen closely to the sound and place the mind on the sound. W trakcie medytacji uważnie słuchamy dźwięku i umieszczamy swój umysł na dźwięku. Meditate on the sound. Medytujemy nad dźwiękiem. During the meditation, we suggest you close your eyes to prevent distraction and relax more deeply. W trakcie medytacji sugerujemy zamknąć oczy, aby pogłębić medytację i zapobiec rozproszeniom. When we finish the meditation, just sit quietly for a few moments, eyes remaining closed, and feel the effect. Po zakończonej medytacji siedźmy jeszcze chwilę w ciszy, wciąż zamkniętymi oczyma i odczuwajmy jej efekty. All right, let's all do that together now. I zróbmy teraz to wszyscy. All right, just get comfortable and follow my guidance. Zajmijcie wygodną pozycję i podążajcie po prostu moimi wskazówkami. Take a big breath, let it out, and relax. Bierzemy głęboki wdech, wypuszczamy powietrze i odprężamy się. Now, very slowly, gently, and deeply inhale and chant Gauranga in the mind. Teraz bardzo powoli, delikatnie i głęboko wdychamy powietrze i intonujemy Gauranga w umyśle.
Two more times. Jeszcze 2 razy.
Haribol. Haribol. Okay, so you can see, as always, very, very easy to do it. Więc widzicie, jak zawsze, jest to bardzo łatwe do zrobienia. You don't have to practice for years to be good at it. Nie trzeba praktykować całymi latami, aby być w tym dobry. Anybody can breathe. Każdy oddycha. The potency is in the sound. Potencja, czyli ta moc jest w dźwięku. So you just apply those two things and you've got this benefit. Więc zastosuj te dwie rzeczy i masz tą korzyść. And automatically it's relaxing. Automatycznie jest to relaksujące. And the spiritual benefit is very, very great. I korzyść duchowa jest bardzo, bardzo duża. So if you do this every day in 2024, I've already said this several times, it'll be the best year of your life. Więc jeżeli będziecie to robili każdego dnia w 2024, już to mówiłem wielokrotnie, to będzie to najlepszy rok w waszym życiu. Even if every catastrophe you can imagine occurs, it'll be the best year of your life. Nawet jeżeli wydarzy się jakaś katastrofa, jakakolwiek katastrofa, której nawet nie możecie sobie wyobrazić, będzie to wciąż najlepszy rok w waszym życiu. The catastrophes are about the material situation, but this is about your spiritual life. Te katastrofy dotyczą życia materialnego, a tu chodzi o wasze duchowe życie. Okay, Vedic knowledge. I just gave you some Vedic knowledge. Everything I present is coming from the Vedic scriptures. Wedyjska wiedza. Właśnie wam przedstawiłem pewną część wiedzy wedyjskiej i cała ta wiedza pochodzi z pism wedyjskich. It's eternal knowledge coming down since time immemorable through a line of perfect teachers. Jest to wiedza wieczna, pochodząca od czasów niepamiętnych, przekazywana w linii nauczycieli i uczniów. The perfect teachers keep it perfectly intact, pure. Doskonali nauczyciele utrzymują to doskonale nienaruszone, czyste. And we are in the lineage known as the Brahma Sampradaya. My należymy do linii Brahma Sampradaya. And we feel very fortunate to receive this knowledge in this way. I jesteśmy bardzo szczęśliwi, że otrzymujemy w ten sposób tą wiedzę. So our position is simply to pass it on. That's all, nothing more. Więc nasza pozycja jest taka, że po prostu to przekazujemy, nic więcej. Okay, so who are we? Więc kim jesteśmy? If you've been following our programs for some time or one time, you should know the answer. Jeżeli podążacie za naszymi programami od jakiegoś czasu, choćby nawet raz, to już powinniście znać tą odpowiedź. Are we the physical body? Czy jesteśmy fizycznym ciałem? Am I a man, a woman, old, young, etc.? Czy jestem mężczyzną, kobietą, starym, młodym i tak dalej? White, black, green, blue? Białym, czarnym, zielonym, niebieskim? The answer is what? No. Odpowiedź jest jaka? Nie. See, I am not this physical body. Nie jestem tym fizycznym ciałem. It's my car. My car might be white, black, green, blue, old or young. That's not me. To mój samochód. On może być biały, czarny, zielony czy niebieski, ale to nie ja. I'm the driver. Ja jestem kierowcą. Am I the mind, the mental body? Czy jestem umysłem, ciałem mentalnym? My desires, my feelings, my emotions, my sentiments. Pragnieniami, uczuciami, emocjami, sentymentami? No, you are not. Nie jesteś tym. We are not our minds. Nie jesteśmy swoimi umysłami. The mental body, the subtle mental body. No, we are not that. Mentalnym ciałem, subtelnym mentalnym ciałem. Nie jesteśmy nim. There's so much propaganda right now saying you are your feelings, you are your emotions. Jest tak dużo propagandy obecnie, że jesteś swoimi uczuciami, emocjami. You are who you feel that you are. Jesteś tym, kim czujesz, że jesteś. Lies, all lies, not true. To kłamstwa, wszystko to kłamstwa, nie jest to prawda.
We are spirit souls, spirit, not matter. Jesteśmy duszami, a nie materią. Tiny sparks of spiritual energy. Maleńką iskierką duchowej energii. So we're eternal. Jesteśmy wieczni. The body's temporary. Ciała są tymczasowe. The whole material world's temporary. Cały świat materialny jest tymczasowy. Always changing. Cały czas się zmienia. You're trying to hang on to what you have. I don't want it to change. It changes anyway. Chcesz przylgnąć do tego, co masz. Nie chcesz, żeby to się zmieniało, a i tak się zmienia. You cannot stop material change. Nie jesteś w stanie powstrzymać materialnych zmian. Just like you can't stop material time. Tak jak nie jesteś w stanie zatrzymać materialnego czasu. But we are not material. Ale my nie jesteśmy materialni. We're spirit souls, eternal spiritual personalities. Jesteśmy duszami, wiecznymi, duchowymi osobami. So the soul is described in Bhagavad Gita as changeless. W Bhagavad Gicie dusza jest opisana jako niezmienna. So you can imagine the struggle here. I, the spirit soul, am changeless, but I'm in a body that's changing all the time. I widzimy tutaj to zmaganie się, że ja, dusza, jestem niezmienny, a tutaj ciało i ta sytuacja z zewnątrz zmienia się nieustannie. And if you think you're the body, that produces a big conflict. A gdy myślisz, że jesteś swoim ciałem, to wytwarza wielki konflikt. But if you know your spirit soul, it doesn't. Ale jeżeli wiesz, że jesteś duszą, to nie wytwarza. Yes, of course the body changes, the mind changes, everything around me changes, the world changes. I don't change. Oczywiście, ciało się zmienia, umysł się zmienia, wszystko na zewnątrz nas się zmienia, świat się zmienia, ale ja nie. But if I'm standing on a material platform, it's like an earthquake. I'm just getting thrown around all the time. Ale jeżeli stoję na platformie materialnej, to tak jakby to było trzęsienie ziemi. Cały czas jestem rzucany tu i tam. But if I'm standing on a spiritual platform, I'm solid. Ale gdy stoję na platformie duchowej, jestem stabilny. So that's why we need to know all this truth. Dlatego wszyscy musimy znać te prawdy. Some people say, oh, it doesn't matter. The philosophy doesn't matter. It matters. Niektórzy mówią, filozofia nie ma znaczenia. Ma znaczenie. See? And that's why we spend so much time trying to educate ourselves spiritually. Dlatego tyle czasu poświęcamy na to, aby wykształcić się duchowo. And the main thing to learn is not only I'm spirit soul, but I'm part and parcel of the supreme soul. I główną rzeczą jest nie tylko to, że jestem duszą, ale że jestem również cząsteczką duszy najwyższej. The supreme soul, the supreme Lord, that great, great eternal Father of ours from which we come. Dusza najwyższa, najwyższy Pan. Jesteśmy dziećmi, można powiedzieć, tej osoby, od której wszyscy pochodzimy. So we not only need to know that theoretically, but we need to activate that relationship, rekindle it, revive it. Więc nie tylko powinniśmy wiedzieć o tym technicznie, filozoficznie, ale również powinniśmy ją rozbudzić, działać w oparciu o tą relację. Make it real in our life. Sprawić, aby była ona rzeczywista, prawdziwa w naszym życiu. Okay, so today we're talking about the decline of morality. Dzisiaj mówimy o upadku moralności. Now, what is morality? Czym jest moralność? If you look it up in a dictionary, it's got a few different meanings, but the general idea and understanding is there's right and there's wrong. There's good and there's bad. W słownikach znajdziemy różne definicje, ale głównie chodzi o to, że jest coś prawe, właściwe i niewłaściwe, dobro i zło. And morality is based in doing what is morally right. A moralność to jest oparte na tym, aby robić rzeczy, które są moralnie prawidłowe, dobre. Doing what is good. Robienie tego, co dobre.
So, these are the basic principles of humanity. I to są podstawowe zasady człowieczeństwa. You know, I'm speaking to you, my friends in Poland, and I know you're a strong Catholic country. Wiem, że mówię do was, moi przyjaciele, w Polsce i wiem, że Polska jest silnie katolickim krajem. Which means you've probably read the Bible, you may be reading the Bible, at least you've heard some teachings from the Bible by default. Oznacza to, że tak po prostu jest, że albo czytaliście Biblię, albo w trakcie czytania jesteście Biblii, albo słyszeliście jakieś nauki płynące z niej. And I'm sure you've heard of the 10 Commandments. Jestem pewny, że słyszeliście o 10 przykazaniach, That were given by God to Moses. które były dane Mojżeszowi przez Boga. And these were moral principles, really. I tak naprawdę to były zasady moralne. They were not deep spiritual instructions. To nie były głębokie duchowe instrukcje. It was just about how you and all of us in the material world, humanity at large, should live for the good of everybody. Była tam informacja, jak ja czy wy, ogólnie człowieczeństwo powinno żyć. The basic rules of decency. Główna zasada takiej praworządności, dobra. Don't lie, don't steal, don't covet your neighbor's wife, don't commit adultery, etc. Nie kradnij, nie zabijaj, nie cudzołóż i tak dalej. See, basic rules of life that are right. That's how you should live. Główne zasady w życiu, które są dobre i tak powinniśmy żyć. So there's moral codes, they're called. Więc są one nazywane takimi kodami moralnymi. Codes of conduct. Live your life according to these rules, these guidelines, these commandments. Kody zachowania, aby prowadzić swoje życie zgodnie z tymi zasadami, tymi przykazaniami. See, the reason it's called the 10 Commandments is because God gave them as a commandment. Do this, or don't do this, and don't do this. Dlatego są one nazywane nakazaniami, ponieważ zostały dane przez Boga jako właśnie nakazanie, aby wykonywać to i to, a tamtego i tamtego nie. So you have a good society. I dzięki temu mamy dobre społeczeństwo. You can be at peace. Można żyć w pokoju. You can be free of a lot of fear and anxiety. Można być wolnym od większości strachu i niepokojów. You will have proper relationship. You can have respect for each other. Można posiadać dobre relacje, związki między nami. And you can now have a good environment to grow spiritually. I dzięki temu mamy dobre środowisko, aby wzrastać duchowo. So it's just basic rules of conduct for humans. Więc są to podstawowe zasady zachowania dla ludzi. See, humans need the most instructions because they're the most prone to go weird. Ludzie potrzebują najwięcej tego rodzaju instrukcji, ponieważ są najbardziej skłonni do tego, aby zbłądzić. Because we've got so much intelligence to go bad. Ponieważ posiadamy tak dużo inteligencji, że możemy You've got źle a jej mind that wykorzystać. can just come up with some crazy, terrible things. Mamy umysły, które mogą przysparzać jakieś szalone, straszne rzeczy. We're so controlled by the material nature, the illusion of the world. Tak bardzo jesteśmy kontrolowani przez naturę materialną, iluzję materialnego świata. The senses are always dragging us into activities that we shouldn't do. Zmysły ciągle pociągają nas, aby robić jakieś aktywności, które nie są dla nas dobre. Why is that? Because the dominating
force upon us is lust. I dlaczego tak jest? Ponieważ ta główna siła rządząca nami to żądza. Lust puts me in the center of enjoyment. Żądza umieszcza mnie w centrum bycia odbiorcą przyjemności. See, I want it for my personal pleasure. Chcę tego dla swojej osobistej przyjemności. Of course, that person that I'm referring to is my body and mind, not me, the spirit soul. Oczywiście osoba, do której się odnoszę, to moje ciało i umysł, a nie ja, duchowa osoba. I want to stimulate my senses with this object. Chcę stymulować swoje zmysły tym obiektem. My ears with this object, my eyes with this, my nose with this, my tongue with that. Uszy tym obiektem, oczy tamtym obiektem, nos i usta jeszcze innym. And the big one, my genitals with sex desire and sex activity. I ten duży gracz to moje genitalia. Chcę cieszyć się seksualnymi aktywnościami, przyjemnością. And that's always present, always present. I to jest cały czas obecne. The temptations. Te pokusy. See, what does the Lord Jesus Christ say in his Lord's Prayer, our Father prayer? Co mówi Pan Jezus w swojej modlitwie Ojcze nasz? God, do not lead us into temptation. Boże, nie prowadź nas na pokuszenie. The temptations are always there. Te pokuszenia, pokusy są wciąż obecne wszędzie. But deliver us from evil. Ale zbaw nas od złego. Evil isn't engaging or surrendering to or being taken into these temptations. A zło to jest właśnie oddanie się, czy pójście za tą pokusą. Against all logic, all intelligence. Just do it because I want to do it. It feels good. Wbrew logice, wbrew inteligencji. Tylko dlatego, że chcę to zrobić i po prostu czuję, żeby to zrobić i to robię. And it destroys our lives. A to niszczy nasze życie. Destroys the lives of others. Niszczy życia innych. And it kills spirituality. I zabija duchowość. Which means it kills me because I'm a spirit soul. Co oznacza, że zabija mnie, ponieważ jestem duszą. Not literally because the soul cannot be killed. Nie dosłownie, ponieważ duszy zabić nie można. But kills my potential to actually have a true spiritual life. Ale zabiera tą możliwość, potencjał, abym miał prawdziwe życie duchowe. To properly use the human form of life for its intended purpose of spiritual realization. Abym prawidłowo użył ludzką formę życia w jej przeznaczonym celu. So we just talked about that in the previous lecture. Na poprzednim wykładzie rozmawialiśmy o tym. See, so we need these moral instructions, these moral codes, just to stay even, not going down, not necessarily going up, but not going down. Więc potrzebujemy tych instrukcji moralnych, tych kodów, do tego, aby pozostać na poziomie. Nie tyle, żeby się wznosić, ale aby nie upaść. And then from there we can go up. I z tego punktu możemy się wznosić. See? So goodness is necessary. Więc dobrość jest niezbędna. We have to come from the lower levels to goodness, and then we can go to spiritual perfection. Z niższych poziomów musimy wznieść się do dobroci i z tej dobroci wznieść się do doskonałości. So, what has happened, especially in the modern times, and it's happened very quickly. Więc co się wydarzyło, a szczególnie w tych nowoczesnych czasach i stało się to bardzo szybko? Morality free fall. Upadek moralności. It's just like dropped out of an airplane. It's just declined so rapidly. To tak jakby wyskoczyć z samolotu, że ten upadek jest taki gwałtowny. The things that are normal, that are common, that nobody even is concerned about would have been against the law when I was a kid.
Rzeczy, które teraz są normalne i nikt nie ma tutaj nic przeciwko temu, one były wbrew prawu, kiedy ja byłem dzieckiem. The subject matter, the programs on television and the subjects that are now mandatorily taught in schools and so on would have been completely banned when I was young. Te tematy, kiedy ja byłem młody, to czy w telewizji, czy te, które były omawiane w szkołach, one były całkowicie zabronione. The moral conduct today, which is normal, would have been obscene. Te zachowanie moralne z dzisiejszych czasów byłoby kiedyś obsceniczne. You go to jail for doing what's everybody does now. Poszedłbyś do więzienia za to, co w tej chwili wszyscy robią. You see, what happened? Co się stało? How did all of this take place? Jak to wszystko mogło mieć I mean, miejsce? This whole gender thing now has just gone completely nuts. How did it happen? Cała ta historia gender, to już po prostu w tej chwili jest szaleństwo. Jak do tego doszło? Because people took God and his commandments out of the picture. I dlatego tak się stało, że ludzie odjęli, czy wyjęli Boga i Jego nakazania, przykazania z tego obrazka, z tej sytuacji. You're in Poland. You may not know all the things that are happening in America right now. Jesteście w Polsce, możecie nie wiedzieć, co się dzieje, o tych wszystkich rzeczach, które się dzieją właśnie teraz w Ameryce. And if you don't, good. Jeżeli nie wiecie, to dobrze. You don't want to know. Nie chcecie nawet o tym wiedzieć. But there's a law, or a lack of a law, we'll say, in San Francisco, Oakland, this area of California. Maybe in the whole state, I'm not sure. Jest takie prawo, czy też można nazwać go brak prawa w San Francisco, w części jego, w Oakland, where you can go into any store and steal in front of the cashier or whoever's there up to $950 worth of merchandise and walk out and you cannot be arrested. może nawet to jest w całym stanie, że jest takie prawo, że możesz wejść do sklepu, przed wszystkimi tam publicznie skraść wartość towarów do wartości $950. $950 i po prostu możesz wyjść nieukrany. It's not a crime. To, że to nie jest przestępstwo. You can steal up to $950. It's not a crime. Możesz ukraść do $950 i to nie będzie przestępstwem. And if somebody sees you do it and goes and takes it back or grabs you, they get in trouble with the law. They broke the law. A jeżeli ktoś to widział, był świadkiem tego i próbuje cię powstrzymać lub zabrać ci te rzeczy, które ukradłeś, to ta osoba wtedy działa wbrew prawu. It can be clothes, it can be alcohol, it can be drugs in a pharmacy, it can be whatever. $950. You got it for free. Mogą to być ubrania, alkohol, czy jakieś lekarstwa, czy narkotyki, tego typu rzeczy, że po prostu masz je za darmo. So the message is stealing's okay. Więc tutaj przekaz płynie taki, że kradzież jest w porządku. God said don't steal. They say stealing's fine. Bóg mówi nie kradnij, a oni mówią, kradzież jest w porządku. You can lie about anything. People lie in courts, they lie in high levels of politics, they lie, everybody lies. It's no problem. God says don't lie. Kłamstwo jest wszechobecne. Ludzie kłamią na poziomie polityki, na wysokich szczeblach polityki, w sądzie, w różnych miejscach. Wszędzie kłamią, a Bóg mówi nie kłam. You can commit adultery left, right and center. God says don't commit adultery. They say, what? Everybody does. Of course. I want to do it. Możesz
dopuszczać się cudzołóstwa na prawo i lewo. I każdy mówi, no przecież każdy to robi, wszystko tu jest w porządku, a Bóg mówi, nie rób tego. There's no internal compass anymore. There's no internal direction. Nie ma wewnętrznego kompasu, kierunku wewnętrznego. Everything is okay. Wszystko jest w porządku. There's no right, there's no wrong. Nie ma dobra i zła. If you want to do it, do it. Jeżeli chcesz to zrobić, zrób to. And if there's a few laws left that say, no, you can't do that, that's bad, that's against the law, they'll change them. A jeżeli są jakieś prawa, że coś tam nie powinno się tego robić, że to jest wbrew prawu, to oni zmienią te prawo. You see, just change the law. It used to be against the law, now it's not. Po prostu zmieniamy prawo. Było kiedyś wbrew prawu, ale już nie jest. So the message is just do whatever you want. Więc przekaz tutaj płynie taki, że rób co chcesz. Now who suffers from this? I kto cierpi w wyniku tego? Everybody. Wszyscy. Stores have closed. I mean, big chain stores that have stores all over the United States. They closed in those areas because they can't make any money. Everything gets taken, stolen. They just closed the store. Sklepy zamykane są w tym rejonie. Są nawet jakieś sieci sklepowe, które zamykają się, ponieważ nie są w stanie zarabiać pieniędzy. Po prostu zostają okradani. Everything illicit is okay now. Wszystko, co jest niezgodne z prawem, jest w tej chwili ok. There's no morality. There's no moral codes. There's nothing to say you can't do it. Nie ma moralności, nie ma kodów moralnych, nie ma niczego, czego nie mógłbyś zrobić. So the decline just free falls. Więc ten upadek jest taki gwałtowny. So we're not really humans anymore. We've just gone to a lower species. Więc już nie jesteśmy ludźmi. Żeśmy zamienili się w niższe gatunki. Human mind, human intelligence, human facilities, all the senses, but no direction, no compass, no guidelines. Ludzki umysł, ludzkie ciało, zdolności, zmysły, inteligencja i tak dalej, ale brak tego kompasu, przewodnictwa. No limits. I nie ma limitów. Bez Do limitów. whatever you want. Rób co chcesz. So you take that facility that is actually designed by God for spiritual realization and you turn it upside down and it leads to complete destruction. Więc te wszystkie możliwości, te rzeczy, które posiadasz, i są one dane ci, zaprojektowane przez Boga, aby wznosić się duchowo, wymieniasz to, używasz tego wbrew, czy jakby odwrotnie i masz odwrotny efekt, upadek. No morals. Nie ma moralności. You see, there's only two things that keep human society correct. Są tylko dwie rzeczy, które utrzymują społeczeństwo ludzkie w prawidłowym położeniu. The first thing and the really only thing that does that is this internal spiritual conviction understanding. Ta jedna rzecz, która jest tak naprawdę główną i podstawową, to jest te wewnętrzne przekonanie. Conviction and Understanding. i zrozumienie wewnętrzne. You know in your heart, I shouldn't do this. W sercu swoim wiesz, nie powinienem tego robić. It's wrong, it's bad, I don't want to do it, I'm not going to do it. Jest to złe, nie powinienem tego robić i nie zrobię tego. Now, where do you learn that? Where do you develop that? Gdzie się tego nauczyłeś? Gdzie to rozwinąłeś? In churches and mosques and synagogues and temples and at home. W kościołach, w meczetach, synagogach i również w domu. You're taught that from the beginning. Tego byłeś nauczany od początku.
You're taught the moral standard, what is right, what is wrong, how you should live, who you're trying to please. Byłeś nauczany tych moralnych standardów, jak powinieneś żyć, kogo powinieneś zadowolić. See, this is wrong. This is a sin. This is an offense against God, against Jesus, against well-being, everything. Don't do it. To jest grzech. Jest to wbrew Tobie, wbrew Bogu, woli Boga, Jezusa, wbrew wszystkiemu, naszemu dobru. That brings out the good in you. That brings out your real nature. To wynosi, czy uwypukla, wynosi Twoją dobroć. So you're controlled from within. The Lord in the heart is telling you, and you listen. Twoją naturę i jesteś kontrolowany od wewnątrz, od Pana w Twoim sercu. I The słuchasz tego. temptation's still there. All the things are there, but no. You don't do that. Pokusy wciąż są tam obecne. Wciąż jesteś kuszony na prawo i lewo, ale Ty tego nie robisz. You're above that. Jesteś ponad tym. You're strong. You're solid. Jesteś silny, stabilny. Now, the other thing that controls is external control. A ta inna rzecz, która kontroluje nas, to kontrola zewnętrzna. See, some outside force has to control you, like police, for instance. Jakaś zewnętrzna siła musi cię kontrolować, jak na przykład The policja. laws, the police, they have to externally control you because you're not controlled from within. Prawo, policja, zewnętrzne siły muszą cię kontrolować, ponieważ nie jesteś kontrolowany od wewnątrz. But in this modern insanity, they change the laws. Ale w tym Police nowoczesnym can't do szaleństwie, anything because there's no law that you're breaking. już nie ma tego prawa. Pozmieniali prawo i policja nic nie może zrobić, bo nie ma prawa wbrew temu, co robisz. Or they defund the police. Albo umniejszają policji. Umniejszają jej wartość. So there's no police to even enforce the laws if it's there. Więc nawet nie ma policji, która mogłaby coś zadziałać, nawet jeżeli to prawo jest do wykonania, do przestrzegania. So there's nothing outside, there's nothing inside to stop you, there's nothing outside to stop you, and you just go crazy and the whole thing just nosedives. Więc nie ma wewnętrznego przewodnictwa, nie ma zewnętrznego przewodnictwa, więc nie masz żadnej ochrony i to po prostu wszystko upada. So you become the absolute slave and victim of lust. Więc stałeś się całkowitym, takim totalnym niewolnikiem i ofiarą żądzy. Lust has no morals. A żądza nie ma moralności. Lust has no code. Żądza nie ma żadnych kodów. Lust is just about enjoying whatever and however I can. Żądza to cieszenie się czymkolwiek tylko zechce i jakkolwiek. So what does that do to society? Destroys it. I co to czyni dla społeczeństwa? Społeczeństwu niszczy je. It destroys society. Niszczy społeczeństwo. And there's no other result. I nie ma innego rezultatu. It's happened in previous cultures. The Roman Empire or whatever. You look at all these giant cultures that existed before us. They were destroyed by the same thing. Już to wcześniej się działo, na przykład w społeczeństwie Imperium Rzymskiego czy innych tego typu wielkich mocarstwach zostały w ten sam sposób zniszczone. And if you look closely, it was godless society. That's what happened. You take God out of society, out of your personal life, and this is what you will wind up with. I jak się przyjrzysz temu, to zobaczysz, że to było społeczeństwo bezbożne. I jeżeli to właśnie zrobisz, że wyjmiesz Boga z życia społecznego, to właśnie tym się to kończy. And there's no exemption. It's guaranteed. I nie ma to wyjątków, jest to gwarantowane. You see?
it will happen, and it is happening. To się stanie i już się dzieje. So, it's not a mystery here what happened. Więc nie ma tutaj żadnych tajemnic, co się wydarzyło. The root cause is godless society. The solution, bring God back into the center, the foremost, the top of society. Głównym, takim korzennym problemem tego wszystkiego jest bezbożne społeczeństwo, a rozwiązaniem będzie umieszczenie Boga ponownie w centrum, na szczycie, jako najważniejszej osoby. And I'm not talking about some particular religion controlling anything. I'm talking about religious principles. I nie mówię tutaj o jakiejś religii konkretnej, która wszystko kontroluje. Nie, mówię o zasadach religijnych. The Ten Commandments were not commandments of some religion. That was Lord's instructions to humanity. Te 10 przykazań to nie były jakieś zawężone dla jakiejś tylko grupy ludzi. To było przekazania, boskie przekazania dla człowieczeństwa. Doesn't matter where you live and what your belief is. It's good for everybody. Bez względu na to, w co wierzysz, gdzie żyjesz, jest to dobre dla wszystkich. See, we're not about all these sectarian beliefs. Well, it's their thing. It's not our thing. We're talking about the good of humanity. Nie jesteśmy jacyś sektariańscy, że przynależności do jakiejś grupy i tak dalej, że mówimy, o, tamci są dobrzy, ci są źli. Nie, mówimy o całym społeczeństwie, człowieczeństwie. So we must do that, at least personally, individually. Musimy to zrobić, a przynajmniej indywidualnie, osobiście. And then, it was like I said in the beginning, I'll be standing on a spiritual platform. And all this craziness is going on around me, but I'm solidly situated. I tak jak mówiłem na początku, stoję na takiej stabilnej duchowej platformie i to całe szaleństwo wokół mnie się dzieje, ale ja mam stabilną podstawę. I'm living my life to please God, not to just be a part of madness. Żyję swoim życiem, aby zadowolić Boga, a nie jestem częścią tego szaleństwa. I take my directions from the Lord. Przyjmuję przewodnictwo od Pana. I know what is right and wrong according to the Lord and His vision. Wiem, co jest dobre, a co jest złe, zgodnie z wizją Pana. And that gives me that internal compass. I to daje mi ten wewnętrzny kompas. And then I'm on the course back home. I wtedy jestem na kursie. That's what a compass is. It sets your course and you can follow that compass straight to your destination. Tym właśnie jest kompas. Możesz ustawić sobie kierunek i wtedy płyniesz prosto do przeznaczenia, miejsca And this przeznaczenia. moral compass must be there. I ten kompas moralny musi być obecny. You take that, you add the perfect guidance and instruction of the spiritual master. Jeżeli weźmiesz to i doskonałe instrukcje mistrza duchowego, Who doesn't only tell us don't do this and don't do this, but he tells us also do this to purify the heart, to make it so you have more and more desire to know and love the Lord. który nie mówi nam tylko, abyśmy nie robili tego czy tamtego, ale również nam mówi, co mamy robić, aby oczyścić swoje serce, swoją świadomość, być bardziej zadowalającym dla Pana. So there's things that don't do to keep us from sinking, and there's many things to do to make it so we fly. Więc są różne rzeczy, których nie powinniśmy robić, abyśmy nie utonęli, ale również jest mnóstwo rzeczy, które powinniśmy robić, abyśmy mogli pofrunąć. So I can actually have a purifying lifestyle. Tak, abym miał oczyszczające życie, styl And życia. there's a lot of talk now on the internet and wherever about healthy lifestyle. Dużo się mówi teraz na internecie i wszędzie na temat zdrowego stylu życia. And I agree 100%. I zgadzam się z tym w 100%. But they're always talking about diet, what you should eat, your exercise regime, etc., how you breathe and whatever.
Ale zawsze mówią o diecie, co powinieneś jeść, w jaki sposób żyć, o swoich ćwiczeniach, o oddychaniu i tak dalej. For physical health and mental health. Dla zdrowia fizycznego i mentalnego. How to combat stress, etc., etc. Healthy lifestyle. Jak pokonać stres i tak dalej. Zdrowy styl życia. But what we're actually promoting, not that we neglect that, we agree with all of that, but we're promoting a healthy lifestyle for you, the spirit soul. I zgadzamy się z tym wszystkim, ale to, co my promujemy, to zdrowy styl życia dla ciebie duszy. That must be there or it's not a healthy lifestyle. Musi to być obecne, w przeciwnym razie nie będzie to zdrowy styl życia. And that's the teaching of the Vedas. I to są nauki Ved. That's the teaching of Jesus. That's the teaching of the truth. I są to nauki Jezusa, nauki prawdy. So we have to decide, am I going to allow myself to be in a state of moral decay because society is? I musimy zdecydować, co będziemy robić. Czy pozostanę w tym stanie upadku moralności, ponieważ takie jest społeczeństwo? Will I start looking at everything that's immoral and just develop it's okay attitude toward it? Patrzę na wszystko wokół, co jest niemoralne i rozwijam taką postawę, że jest w porządku. I just become another victim? Staję się kolejną ofiarą. Or do I stand on that spiritual platform where I'm solid? Albo też staję na tej duchowej platformie, gdzie jestem trwały, stabilny. Is God the center of my life or my senses and desires the center of my life? Czy Bóg jest centrum mojego życia, czy moje pragnienia i zmysły są centrum? Do I want to do what is right for me, the spirit soul, in my relationship with the Lord? Or what is sensually pleasurable? Czy chcę robić to, co jest dobre dla mnie, duszy i dla mojej relacji z Najwyższym Panem, albo to, co jest przyjemne zmysłowo? I have to decide that as an individual person every day. Muszę podjąć taką decyzję jako indywidualna osoba i ten wybór jest każdego dnia. And that's the only options I have. I tak naprawdę to jedyna opcja, jaką mam. Because I will be influenced in one of those two ways. Ponieważ będę pod wpływem jednej z tych dwóch sił, tych sposobów. So, the easiest way to get to that spiritual platform and maintain that position and actually advance in that direction is by hearing and chanting the holy names. Najłatwiejszym sposobem, aby wznieść się do tej platformy, utrzymać się i tak naprawdę wznieść się ponad, jest poprzez regularne słuchanie i intonowanie imion Boga. Regularly hearing and chanting the Lord's names. Regularne słuchanie i intonowanie imion Boga. That's why we say do your Goranga meditation every day. I dlatego mówimy, rób tą medytację z Gorangą każdego dnia. Chant the names individually. Chant the names congregationally. Intonuj te imiona indywidualnie, wspólnie. And again, we have so many programs online right here. You can find that opportunity every day. I ponownie mamy tyle różnych programów online, tak jak na przykład tutaj. Możecie znaleźć taką sposobność każdego dnia. The links are available. All you have to do is click and there you are. Linki są dostępne. Jedyne co musisz, to tam kliknąć i już jesteś. So don't be a victim of this moral decline. Więc nie bądźcie ofiarą tego upadku moralnego. Maintain a strong morality, a strong moral platform, and then go beyond that. That's just the beginning. That's just the start. Utrzymujmy tą silną moralność i utrzymujmy ją i stójmy na niej, ale to tylko początek, to jest tylko start do tego, aby wznieść się wyżej. Transcendental sound must be there.
Musi być tam obecny transcendentalny dźwięk. That being said, we're going to end with some transcendental sound. I to właśnie powiedziawszy, zakończymy dźwiękiem transcendentalnym. All you have to do is just listen to it. I mean, hear it and then chant with us. Jedyne co musicie, to słuchać tego, słuchać uważnie i wtedy intonować z nami. So, Haribo, Nitai Gor, Haribo. Haribol, Nitai Gor, Haribol. Or Goranga Haribo. You will hear what I chant and you just repeat. Albo Goranga Haribol. Słyszycie, co ja będę śpiewał i wtedy po prostu powtarzajcie. Haribo, Nitai Gor, Haribo. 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 Haribo, Nitai Gor,
All right, everybody. Thank you very much. Dziękuję wam wszystkim. So, it's always a pleasure being with you. Zawsze to przyjemność być z wami. We thank you. Of course, we thank our Chintamani team here in Barbados. Thank you for translating. Dziękujemy wam, dziękujemy ekipie Chintamani i dziękujemy Bavadas za tłumaczenie. And we always should thank the good Lord for bringing us this knowledge and giving us the inspiration to follow and practice and come to know Him. I zawsze powinniśmy dziękować Najwyższemu Panu, że daje nam tą wspaniałą wiedzę i daje nam możliwość praktykowania tego, podążania za nią. Decline says it all. Don't go down, go up. Upadek mówi sam za siebie. Nie spadaj, wznoś się. But always remember, it's a lot easier to go down than it is to go up. Ale zawsze pamiętajcie, że dużo łatwiej jest spadać, schodzić niżej niż wznosić się. So don't take the easy way, take the right way. Więc nie przyjmujcie tej łatwej ścieżki, tylko tą prawidłową. Okay, so we'll see you next week. Więc widzimy się za tydzień. Don't forget to subscribe, share the link, tell others, of course, in all ways that you can. And if you have questions, let us know. Send them in. Nie zapomnijcie subskrybować, przekazać, podzielić się tym z innymi, polajkować i oczywiście, jeżeli macie pytania, to nadsyłajcie je. Okay, thanks for the comments as well. Namaste, Haribo. Dziękujemy również za komentarze. Namaste. Thank you very much, dear Balakiadas. Thank you very much for your time. Baba Das, Haribo. And our obeisances to you. Thank you very much. Haribo, Haribo. No i tyle. Był Balakiadas i nie ma już. Posłuchaliśmy o zasadach moralnych. Często może się kojarzyć właśnie to, że zasady moralne to wiecie, Kościół. Wiem, że są różni ludzie, którzy są przeciwko kościołom, przeciwko wiarom, przeciwko religiom i tak dalej. Trudno jest zaakceptować zasady moralne i nie łączyć tego w jakiś sposób, często z różnymi niestety nieprzyjemnymi sytuacjami, które znamy.
z życia tak zwanego religijnego. Ale jak widzicie, Balakiadas wznosi to na inny poziom, że to jest taka moja indywidualna ścieżka i powinienem wiedzieć, czym rzeczywiście kierować się w życiu, co jest dobre, co jest złe i żyć zgodnie z tym, co jest dobre, jeżeli chcę mieć dobre rezultaty. Tak naprawdę od nas to zależy, bez względu na naszą rasę, narodowość, religię, wiek, płeć. Jakby to nie ma znaczenia. Dusza jest taka sama w każdym ciele i każda dusza potrzebuje tego samego, więc to jest kwestia zaakceptowania tego prostego faktu i życia ponad tymi wszystkimi podziałami. Więc tak, mamy już zakończony ten temat. Oczywiście odsyłam Was, to już Balakiadas powiedział, do naszych programów. Jeżeli chcecie regularności, jest to bardzo dostępne na jedyne kliknięcie, czyli tyle Was dzieli od tego, aby podłączać się pod programy, które są prowadzone na mantra.pl. Wspaniałe programy, wspaniali prowadzący z czystym sumieniem. Odsyłam Was tam, a my widzimy się już za tydzień na kolejnym spotkaniu z Balakiją Das. Kolejny tytuł następnego spotkania będzie przedstawiony teraz w reklamie, zaraz po moim zniknięciu. Wszystkiego dobrego, drodzy przyjaciele. Przyjmijcie moje wyrazy szacunku, najlepsze życzenia. Namaste i Haribol.